aman sira ne'ebé iha rai-sarin ne'e. No ba kolega mídia sira, ne'e boa tarde ba ita hotu. Di'ak, uluk nanain atu halo intervensaun badak. Ita agora hasoru malu ba dala rua karik. Hahú husi dia 16 Novembro 2025. Iha oras tuku 10. Depois iha tempu ne'e, ha'u ho ita-nia vise, vise um Bonico, mak diretu mai. Ami hasoru ita-nia inan-aman sira ne'e, maun Kau, kompatriota Antiru, ba sai nu'udar reprezentante, ou ba sai koordenadór ba iha suku Madoi. Tanba iha suku Madoi, iha nia be aldeia iha walu. Suku Madoi ho nia aldeia walu. Suku Madoi sai hanesan ezemplu ba suku 31 ne'ebé iha munisípiu Dili. Maske mai ho fulan tolu, maibé estrutura bele estabelese. Tan ne'e suku Madoi sai ezemplár ba suku hotu-hotu. Foin daudauk iha be fulan kotuk liubá simu formatu, ita komesa esforsu an, la'o daudauk ona. Signifika katak inan-aman sira, maun-alin sira iha fatin ida-ne'e, mai iha partidu KHUNTO, mai ho fuan, maibé la'ós mai ho matan-fuan. Tanba hahú mai sira ko'alia ami hakarak mai KHUNTO mai ho ami-nia fuan. Buat ne'e mai ho fuan mak sei sai fuan di'ak ida, hodi ba iha ita-nia isin-lolon. Tan ne'e ha'u atu haklaken ba estrutura tomak, la'o nafatin halo instalasaun ba iha be kada aldeia sira ne'ebé seidauk kompletu. Foin ne'e ha'u ho estrutura nasionál sira, ami mai atu ita halo sosializasaun familiár. Atu ita preparasaun ba tomada de posse ba estrutura suku Madoi no nia aldeia walu. Tan ne'e husu ba komisáriu sira servisu maka'as. Tan ne'e ita hotu, liuliu ba estrutura sira ne'ebé kaer ona, hetan kargu ona iha be estrutura sira, tenke servisu maka'as. Tanba buat ida tuur estrutura la fasil. Dala barak ema dehan, oh, ne'ebé ke sira atu malu ba ne'ebé. Maibé ita beik ida rua, maibé seluk ida matenek. Dala barak ema dehan, oh, koordenadór iha munisípiu ne'e, ne'e sira la tama. Ne'e loos. Mas koordenadór sira la tama, kapasidade la iha, maibé kapasidade ba lideransa seidauk doutór balu-balu. Mak ne'e de'it, obrigadu. Oportunidade ne'ebé fó mai ha'u. Molok ha'u hahú atu partilla informasaun balu ho ita hotu. Uluk liu ha'u hakarak kumprimenta estrutura nasionál. Iha ita-nia leet, iha kintu vise-prezidente, terseiru adjuntu sekretáriu-jerál, mak ha'u respeitu. Ba prezidente mulher, estrutura sira-nia tempu loraik ida-ne'e ita hasoru malu. I agradese mós ba amá, uma-na'in ne'ebé bele fó uma, bele fó fatin, ho amá nia oan sira ne'ebé mak. Ha'u hanoin ba amá ho amá nia oan sira fó basa liman espesiál ida. Tanba inan sira mós komesa hanoin ona katak ami-nia oan sira iha ne'ebé, ami tenke iha ne'ebá. Tanba ami-nia oan sira hatene ami, i ami tuir ami-nia oan sira. Ami labele bá kualkér tuir ema ruma iha liur ne'ebá, depois de vota tiha nia, nia la koñese ami, ami bá nia dehan nia la hatene ami. Entaun, ami tenke tuir ami-nia oan sira, para aban-bainrua buat ruma karik, ami-nia oan sira hatene ami, no ami hatene ami-nia oan sira. Obrigadu barak, boa tarde, no agradese ba amá i parabéns ba ita hotu nia disponibilidade. Ohin, nu'udar momentu furak ida ita bele hasoru malu iha suku Madohi. Se ha'u bele lembra uitoan, iha eleisaun hirak liubá, KHUNTO ladauk hetan votus ruma iha suku Madohi. Ohin iha lokraik ida-ne'e ita marka istória, KHUNTO hahú loke tan pájina foun ida iha suku Madohi, no pájina ne'e sei prenxe ho votus, votus barak iha eleisaun sira tuirmai. Ida-ne'e buat orgullu ida ba partidu KHUNTO. Iha vida polítika, iha partidu boot, Ho partidu ki'ik nia estatutu hanesan de'it. Partidu polítiku. Hotu-hotu naran partidu polítiku. Iha eleisaun, depois de votu, mak ita foin hetan hatene partidu ne'ebé iha votus barak liu, no partidu ne'ebé iha votus uitoan. Maibé ita ne'ebé oras ne'e, hanesan partidu jerasaun foun, iha KHUNTO nia esperiénsia, depois de harii la liu barreira, liu tiha barreira mai kontribui, iha reprezentante iha Parlamentu Nasionál, iha esperiénsia iha opozisaun, iha esperiénsia hola parte iha ukun, ho esperiénsia polítika ne'e forma KHUNTO ninia postura polítika, nu'udar partidu polítiku ida ne'ebé mak maduru daudaun no prontu atu kompete ho partidu boot sira iha eleisaun hirak oin mai. Kuandu ita haree didi'ak, ita-nia esperiénsia polítika iha Timor-Leste, partidu polítiku balu uluk boot, mas ikus ne'e komesa ki'ik ba beibeik. Loos ka lae? Partidu balu ki'ik, mas komesa buras ba beibeik. Ida-ne'e mak ita bolu dinámika polítika. Povu fó nia votus, partidu ida ba ukun, i depois povu halo observasaun. Nia ukun di'ak ka lae. Kria programa sira ne'ebé apoiu pro povu nia dezenvolvimentu ka lae. Programa hirak ne'ebé bele tulun atu redús númeru kiak, malnutrisaun, dezempregu ka lae. Ka nia ba ukun atu akomoda de'it nia interese polítika, nia maun-alin, nia partidu polítiku, maibé ema hirak ne'ebé matenek tuir loloos bele kontribui, tanba la'ós partidu, husik hela nia ba oportunidade seluk. Situasaun sira-ne'e mak kria konfuzaun iha ita-nia sosiedade, para ema iha mudansa ba ema nia hanoin, mudansa ba ema nia desizaun polítika. Partidu KHUNTO oras ne'e la tama iha ukun, mas bele iha oportunidade organiza ema hanesan ne'e, ne'e tanba sá? Tanba konfiansa. Ohin koordenadór hatete, se ema mai partidu KHUNTO, mai tanba matan-fuan, ne'e buka projetu, buka osan, mas agora ita la ukun. Entaun, ida ne'ebé mai ho fuan, ne'e marka diferensa. Entaun, parabéns ba koordenadór suku Madohi, ho estrutura tomak ne'ebé mak bele organiza, inan-aman sira, maun-alin sira, loraik ne'e ita tuur hamutuk. Iha partidu KHUNTO, nia doutrina katak mai uluk, mai ikus, ita hanesan de'it. Ne'ebé ami ne'ebé mai uluk, labele tebe rai katak ami mak importante liu. Ita hotu-hotu fó votu ida ba partidu. Tanba ne'e mak sé mak mai uluk, sé mak mai ikus, ita hanesan de'it, ita ida de'it kontribui para partidu ne'e bele boot liután iha futuru. Hanesan sekretáriu jerál munisípiu Dili, ha'u hakarak aproveita tempu ida-ne'e, ida-ne'e iha área administrasaun munisípiu Dili nian, katak partidu KHUNTO tinan 5, 10, 20 mai oin, partidu KHUNTO ita ko'alia mak la di'ak. Partidu sira boot agora iha ukun atu organiza ema hanesan ne'e de'it mós difisil. KHUNTO la tama ukun, mas bele organiza ema hanesan ne'e. Ema ko'alia partidu KHUNTO aat husi aspetu barbarak. Oi, partidu ida hanesan ne'e, partidu ne'e ema beik, partidu ne'e ema hanesan ne'e. Sira estrutura nasionál sira ne'e, ne'e mesak doutór hotu. Ita-nia rekursu bele ona atu kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian. Doutór barbarak mak loron mai buka oportunidade oinsá bele kontribui sira-nia matenek ba partidu, liuhusi partidu KHUNTO. Ne'e sinál ida di'ak tebetebes. Ne'ebé agora la'ós tempu ona para ema hatete ita la iha kapasidade. Tempu para ita konsolida ita-nia baze, hametin ita-nia estrutura, para hatudu ba sira katak KHUNTO marka diferensa, i KHUNTO la'ós idéntiku arte marsiais. Partidu polítiku nu'udar instrumentu para ita dezenvolve nasaun. Arte marsiais ne'e buat ketak ida. Oras ne'e Estadu bandu arte marsiais labele la'o. Iha partidu KHUNTO, halibur timoroan hotu-hotu, independentemente ó-nia fiar, ó-nia relijiaun, ó-nia organizasaun, mas partidu ida de'it, partidu KHUNTO, ne'ebé luta no defende ba unidade nasionál. Uluk joven sira han malu, haree malu la gosta, mas ita-nia líder másimu, através partidu KHUNTO, bele halibur joven sira hamutuk. Uluk dala ruma liuhusi arte marsiais, joven sira haree malu la gosta malu. Mas agora ita iha ne'e de'it, mas dala ruma keta kór la hanesan karik. Mas arte marsiais buat ketak ida. Partidu presiza timoroan hotu tau matenek, tau kontribuisaun hamutuk para dezenvolve ita-nia rai. Ida-ne'e mak importante liu. Segundu aspetu, ha'u hakarak ko'alia uitoan kona-ba oinsá konsolida ita-nia baze. Ami vizita ona postu barak iha munisípiu Dili. No oras ne'e ita prepara hela, tinan 2027 ne'e tinan polítiku. Ita sei iha eleisaun prezidensiál, ita sei iha eleisaun podér lokál. Agora, KHUNTO ninia pozisaun preparadu atu enfrenta eleisaun sira-ne'e hotu. Mas atu iha preparasaun ida di'ak, ita presiza konsolida ita-nia estrutura sira husi nivel aldeia mak sa'e mai. Entaun, ho prezensa estrutura husi suku Madohi nian, ha'u mós rona bisu-bisu husi ita-nia koordenadór katak suku Madohi, espesialmente ita-nia líder másimu mak hakarak tun mai fó pose, testemuña serimónia pose ba estrutura sira suku Madohi. Ne'e buat ida ke orgullu tebetebes. Katak ita-nia líder másimu fó prioridade ba mudansa estrutura, ba joven sira-nia desizaun ne'ebé mak hakarak fó sira-nia votus liuhusi Partidu KHUNTO. Entaun, orsida sei servisu hamutuk ho koordenadór, estrutura sira, prienxe formatu ne'ebé ami fahe tiha ona, prienxe didi'ak para ita hatene, iha suku ida-ne'e sé mak iha ne'ebá, estrutura ida-ne'e sé mak iha ne'ebá, tuur iha pozisaun sira-ne'e. Tanba agora ita la ukun ne'e, ne'e la iha problema. Mas aban-bainrua kuandu ita iha oportunidade fila ba ukun, dala ruma, ema ruma ne'ebé mak ita la koñese mós tama iha ne'ebá, la hatene ne'e mai husi estrutura ne'ebé. Ita atu evita ida-ne'e labele akontese. Promove ita-nia ema sira ne'ebé mak tama estrutura, ita-nia kuadru sira ne'ebé iha kraik, para ema ruma bá karik sira hatene ita, ita hatene sira, bele fasilita komunikasaun polítika entre militante ho dirijente sira. Ida-ne'e importante tebetebes. Entaun, iha ida-ne'e ha'u hakarak apela ba koordenadór ho estrutura sira, maun sira ne'ebé mak organiza iha ne'e, favór organiza didi'ak ba, prienxe formatu ne'ebé mak ita prepara ona. Atu iha tempu badak ita planu ba konsolidasaun i tomada de pose ba ita-nia estrutura sira. Husi nivel suku, maibé nia tenke akomoda aldeia ualu ne'ebé mak eziste iha suku Madohi. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o ba ita hotu, ha'u hakarak hato'o parabéns ba organizadór sira, obrigadu barak ba